Abang nenek pernah be, dia manusia manusia ada madrasah. Masih be ma be puluh nyong ya lagi malah. Mak puluh be lu lapo. Na cewek po. Na mandi, lu tanya. Apa ya kau ji malah? Wajah nyong dah po. Walau ada petanam. Oh. Man, jadi pun. Apa? Bala baptis nyamuk. Bala baptis nyamuk. Ayo, tanya. Zaman nyamuk, peti, biru, biru, zaman ini. Ayo. Apa dia? Ayo. Makhluk kali. Tanya. Iya, mata. Tanya. Nyak pun nolanya. Nolnya mata mata. Ini. Itu nanti. Malam pun punya bapa ni. Ke, betul, aku cecek malam. Sunat tak Oh, aku, nana malam. Awo makoha di jauh. Oh. Tangan ke tu? Bapa. Coba bapa. Ya, yang ni mana? Tuh, lo dia. Tuh. Tuh. Oh. Tanya, tanya. Kalau kena punya orang. Oh, lah pun dia ada punya ni. Tapi kan ada dia. Oh, ada apa? Kan ada nama dia. Oh, tanya dia apa? Rok punya orang. Oh. Oh, tanya untuk posisi nyong. Iya, ya, bukan untuk mainnya dia lagi. Balik lah nyong. Balik lah nyong. Oh, tanya. Coba kamu pegang tangan, bukan buat lain. Balik lah nyong. Tanya. Tanya ni Sofia. Nyong wari. Tanya apa? Makolo pia. Pia lu tanya makwe. Ya, apa pia pia ya nyong. Nyong lu apa mata? Apa paci? Tanya. Siti Ari. Beuciban punya rena cu nyong cinta ri. Nyong, apa no? Wa kada homa. Nama aku nya. Oh, kada ada kamu. Banyak nama apa? Ayo. Aku apa? Face to face. Apa ya face to face? Ayo. Yo tanya. Kabri. Ayo, apa? Nya apa malam aja biasa. Ayo, biar bapak tahu. Tanya pada kuku. Apa beri? Berapa yuk? Apa no? Tiada apa. Yang ada tu. Ayo. Apa malah aku malu, Ma? Ya, malu untuk lah. Malu untuk. Saya bukan yang kau tahu lah dia kira pocong. Tanya lah, oke. Banyak, banyak, ngutulis you, nyanyi. Aku dah kalau loi. Bukan lah. Tapi lah, lo balik mana? Agak kita punya. Agak sama dia. Tanya. Agak sama, aku nak kata. Ayah, buka sini. Nemu ya nyata.